малайҙар, Әйүйә ҡаласығына рәхим итегеҙ. Сәләм! Дуҫтарым, күрәһегеҙме, таҡтаға төрлө һүрәттәр йәбештерелгән. Шуларҙы төркөмдәргә бүлеп ҡуйығыҙ әле. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Салауат, әйҙә, әйҙә, Назгөл. Булды, Гөлназ апай, булды. Булды. Был төркөмдә сәскәләр, икенсе төркөмдә йорт хайуандары, өсөнсө төркөмдә емештәр. Дөрөҫмө? Дөрөҫ. Әйе. Уларҙы ҡайҙа йәбештерергә? Улары артыҡ шикелле. Тап шулай, Назгөл. Дөрөҫ итеп эшләнегеҙ. Афарин. Афарин! Ҡыҙҙар, малайҙар, беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ. Әйүйә ҡаласығы бүләк сәйәхәтебеҙҙе башлайбыҙ. Әйүйә ҡаласығы. Дуҫтарым, бөгөн беҙ һеҙҙе Әйүйә ҡаласығының иң татыу урамында сәләмләйбеҙ. Сәләм, сәләм. Ташлыҡ. Матур таштар ҡайҙа бар? Беләм инде, ташлыҡта. Китеп барам әле бына. Йүгерә-йүгерә ашыға. Афарин, бигерәк матур итеп һөйләнең. Эйе. Атай кеүек ҙур үҫкәс, ташсы булам тиә бит. Булыр унан тип, атаһы ҡуйҙы көлөп. Афарин, Салауат, афарин. Шаҡ ҡатырлыҡ бына баш, алмас иң-иң ҡаты таш. Донъяла иң ҡыймәтле, ҡыймәт булғас, хикмәтле. Афарин, Назгөл, шәп һөйләне. Эбит. Ташлы. Ҡара тырыш Айтуған ташлы ерҙә юл яра. Арымай талмай менә ул анау бөйөк ҡаяға. Ого! Әйҙәгеҙ әле ошо матур һүҙҙәрҙе тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Ташлыҡ, Ташлыҡ, ташсы, ташсы, таш, таш, ташлы. Ташлы. Бөтәһендә лә таш тигән һүҙ бар, ивет. Дөрөҫ, Наҙгөл. Шулай итеп, мәғәнәһе яғынан уртаҡ өлөшө булған һүҙҙәр тамырҙаш тип атала. Был һүҙҙәрҙең бөтәһенең дә уртаҡ өлөшө таш. Ә то бер туғандар инде, ивет. Бер туған тамырҙаш һүҙҙәр. Эбит. Эйе. Әйҙәгеҙ бергәләп. Ҡыҙҙар, малайҙар, әйҙәгеҙ бергәләшеп өсөнсө артыҡ тигән уйын уйнап алайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ, Гөлназ апай. Хәҙер мин һеҙгә өсәр һүҙ әйтәм. Уларҙың икеһе тамырҙаш, ә береһе артыҡ. Бына шул артығын табырға кәрәк. Иғтибар менән тыңлап ултырығыҙ, йәме? Эйе. Балыҡ, балаҡ, балыҡсы. Балыҡ. Уйлағыҙ. Балаҡ, балыҡсы. Балыҡ. Балыҡ. Юҡмы? Ба- Балаҡ. Балаҡ, эйе, балаҡ. Дөрөҫ, балаҡ. Ашамлыҡ, ашҡыныу, ашау. Ашамлыҡ, аш. Гөлназ апай, ашҡыныу. Ашҡыныу, эйе. Дөрөҫмө? Дөрөҫ, дөрөҫ. Афарин, афарин. Бай менән Салауат дөрөҫ тип әйтте. Хәҙер беҙ дөрөҫ әйтәбеҙ, бит. Артабан тыңлағыҙ. Егелгән, егәрле, егелеүсе. Егелгән, егәрле. Егәрле. Салауат. Эйе, Салауат, афарин. Афарин. Тағы Салауат әйтте. Ҡыҙҙар, иғтибар менән тыңлағыҙ әле. Тоҙаҡ, тоҙло, тоҙһоҙ. Бер бер тоҙаҡ. Дөрөҫ, ҡыҙҙар. Афарин, ҡыҙҙар. Тағы ла бер уйын. Мин Ого. һеҙгә берәй тамыр һүҙ әйтәм. Ә һеҙ төрлө ялғау ҡушып, унан тамырҙаш һүҙҙәр яһағыҙ. Тик уларҙың мәғәнәһе тап килһен. Эбит. Эйе, тыңлағыҙ. Бер, Мин, мин, мин әйтәм. Беренсе. Берегеҙ. Берәү. Берлек. дөрөҫ, Афарин, афарин, афарин. көн, Көндөҙ. Дөрөҫмө? Эйе, дөрөҫ. Көндөҙ. Көндәлек. Дөрөҫ, О. Салауат, Наҙгөл. Көньяҡ. Эйе, көньяҡ. Көнбағыш. Дөрөҫ. Эйе, көнбағыш. Шәп эшләйһегеҙ. Артабан тыңлағыҙ. Сүп. Суп, суп, суп. Мин әйтәм, мин әйтәм. Сүплек. Дөрөҫмө? Дөрөҫ. Сүпләй. Эйе, Салауат. Сүпләнеү. Сүпләнеү. Дөрөҫмө? Дөрөҫ. Тағы ла сүпләүсе. Вәт. Эйе, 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 эйе. Май, Май. Май, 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 май. Майлағыс. Ҡалай һин шәп итеп әйтәһең. Афарин! Майлаусы. Шәп. Майһыҙ. Ә тағы ла майлы. Эйе, дөрөҫ. Маймыл. Маймыл? Эйе, маймыл. Юҡ, юҡ, был бит бөтөнләй икенсе мәғәнәле. Эй бит. Был юлы ла һынатманығыҙ, дуҫтарым. Эйе. Афариндар бит. Ә бына көн, көндөҙ, көньяҡ, көндәлек тигән тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланып, хикәйә төҙөргә ҡулығыҙҙан килер микән? Килә, килә, Килә. килә. Үҙем үҙекәйем башлайым. Беренсе. Әйҙә. Йәй етеү менән көндәлек эштәрҙең осо ҡырыйы юҡ. Вәт. Бик матур, ауыр һөйләм. Көн буйына йүгереп, арып бөтәһең. Артабан Назгөл. Тағын. Көндөҙ тыштан да керге килмәй. Эйе, дөрөҫ. Эйе. Ә тағы ла көньяҡтан иҫкән йылы ел иркәләп иркәләй. Ә хәҙер мине тыңлағыҙ әле. Көндәлек тигән һүҙҙең эсенә нисә һүҙ йәшенгән? Әйҙәгеҙ әле һанап ҡарайыҡ. Көндәлек. Дөрөҫ, Салауат. Көн. Көн, эйе, дөрөҫ. Эйе. Тағы ла. Тағы ла. Көлә, көл, Һәм көндә. Ә тағы ла көндәлек өсөжөккә бүленә. көндәлек. Уф, арытты. Әйҙәгеҙ әле ҡыҙҙар, малайҙар бергәләшеп уйнап алайыҡ. Беҙ баҫтыҡ. Әҙерһегеҙме? Эйе. Уйындың шартын аңлатам. Мин хәҙер ошо шарҙы өҫкә ырғытам. Шар һауала осҡан мәлдә алмашлап, башта уң, аҙаҡ һул аяҡта һикерергә тейешһегеҙ. Ошолаймы? Эйе, шар Эйе, иҙәнгә эйе. төшөү менән торған урында ҡатырға кәрәк. Ошолаймы? Әҙерһегеҙме? Эйе. Башланыҡ. Бер, ике, өс. Башла. Ай, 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 төшә, төшә, төшә. Төшмәй, төшмәй. Гөлназ апай. Ҡыҙыҡ бит. Өҫкә. Ҡыҙыҡ уйын. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. А, төштө, төштө, Төшмәне, төштө, төшмәне. төштө. Бер, ике, өс, дүрт, биш. Шәп уйын. Эйе, шәп. Тағы, тағы уйын. Әйҙә. Әҙерһегеҙме? Эйе, әҙербеҙ. Әйҙә, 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 әйҙә. Хәҙер төшә. Тиҙерәк, Төшмәй, әйҙә, әйҙә, төшмәй. әйҙә, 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 әйҙә. Ошолай итеп бейеп тә була, эйе. Эйе, әйҙә. Ап, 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 ап. Ошолай итепме? Йәгеҙ, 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 йәгеҙ. Нисек тә оҙағыраҡ тора алырҙар икән? Арынығыҙмы? Арыны. Эйе. Саҡ ҡына хәл алабыҙ ҙа. Әйҙәгеҙ, һәйбәт бер тын алабыҙ. Сығарабыҙ тынды. Ә хәҙер беҙ һеҙҙең менән тағы ла бер уйын уйнайбыҙ. Был юлы Аһа. йөк ташып алайыҡ. Нисек? Хәтәр ҡыҙыҡ уйын. Башта нимә ташыйбыҙ? Таш ташыйыҡ, әйҙә. Әйҙә, таш ташыйыҡ. Таш? Әйҙә, Хәрифбикә, ташты ебәр беҙгә. Хәҙер алам да. Ҡалай ауыр таш. Әйҙә, Назгөл, Ташҡа Назгөлдө көпәйтерҙек. Өн бай яһа мин. Ой. Ого! Гөлназ апай, ярҙам итә беҙгә. Әйҙә, әйҙә, бир миңә. Ошо ташты беҙ ошонда һалабыҙ. Эйе. Тәмле нәтижә. О, Салауатҡа бирмәгеҙ. Ул тағын ашап Салауат бөтә. бит ашап бөтә. Ашама, ашама. Ҡалдырмай ғәле. Бит. Бына һабағы бар. Бына минең һабағы. Ах, Сәйәр. Эх, тәмле. Эҫе, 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 эҫе картуф, Салауат. Картуф. Әйҙә, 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 Салауат, бир бир байға. Эйе, Эҫе. Ипләп Назгөл. Ой, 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 ой. Булды. Я ҡулдарығыҙ, ҡулдарығыҙ арынып, ҡулдарығыҙҙы ял иттереп алайыҡ әле. Оҡшанымы уйын? Бик Бик ныҡ оҡшаны. оҡшаны Гөлназ апай. Миңә һеҙҙең матур уйнағанығыҙ хәтәр оҡшаны. Шулай итеп, дуҫтарым, бөгөн беҙ һеҙҙең менән бер туған тамырҙаш һүҙҙәр менән таныштыҡ. Әйе ҡаласығының иң татыу урамында йәшәйҙәр улар. И бит. Әйе, иҫкә төшөрәйек әле үҙҙәрен. Ташлыҡ, Ташлыҡ, ташсы, ташсы, Таш. Таш. Ташлы. Ташлы. Иҫегеҙҙә ҡалдырығыҙ, мәғәнәһе яғынан уртаҡ өлөшө булған һүҙҙәр тамырҙаш тип атала. Был һүҙҙәрҙең бөтәһенең дә уртаҡ өлөшө таш. Эйе, дөрөҫ. Ә бына маймыл, майлы, майһыҙ, майлаусы тигән һүҙҙәрҙә ниндәй һүҙ артыҡ? Маймыл инде. Мәғәнәһе икенсе бит. Дөрөҫ, Наҙгөл. Көндәлек тигән һүҙҙең эсендә нисә һүҙ йәшенгән? Бергәләп әйтәйек әле. Өн, Өн, келә, келә, көн, көн, көндә, көндә, көлә, көлә, көн. көн. Көндәлек һүҙе өс ижектән тора. Әй бит. Эйе. Көндәлек. Афарин, дуҫтарым, барыһын да дөрөҫ эшләнегеҙ. Ә хәҙер беҙгә хушлашырға ваҡыт етте. Һау булығыҙ! Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем, дуҫтарым, хушығыҙ!